Malin. Neli class 3, same class. Netum kecho ta same, netum kachingthang ta same, netum achu ta same, arabal ta same, ale ta same, aher ta same, aher pen ta same, apini ta same, apekok ta same. Neli ekdom pelok pupo. Chipiduk ke chipidukpiklo lahai osomar aphan dei, mane kachirop puke joike ke, kachirop ke sungpik an. Ansitame kosonsi mane Arnam ta nangchedodunlo he, lasi latum a-life ke mane neli ke journey abang ke lasonlo. La osomar bikre ahut ta lasonlo, bahar apirthe ke nohok ta checharchelo, khali hem arlo lok la, lapu lapen masi solote banghini ta sorap titi latum ke. Inut si so pute hala inut ta sopo, banghini ta an keso ahut abang, keso ahut abang sungpik. Inut si pine barso dodam te la inut ta barso dodampo. Inut si barpi damji te la inut ta barpi dam. Kamatha ta isivet, kachingthang ta jason ta isivet si kachingthang kangtung. Thank you. Nangli ko nangkachihumri kevang apot neli sa. Lapu nang ta. Pak pak, hangkui pak pak. Oh, banghini longlok ko. Ta. Choro lo, mami. Choro lo. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane itum kedo abang ke Umrangso mate Dima Hasao district si dolo, dak Dima Hasao district along sitame ilitum hako pen kedo Karbi arat atum along si dolo, jasemet Umrangso ke Karbi a-population penang an do, lapen ladak Umrangso Karbi arat atum abang ke, alanglitum abang ke ketok kelang ahin punon, kecharli ahin punon penang an paphranglo lapen ladak keplang kephi pusitame dei dak a-Karbi arat atum penang an chesongbom, klembom, dambom, penang an kachingthur amu sitame alanglitum aphan thekdun longlo, ilitum pen haladak pen compare lo pulote dak Umrangso Karbi atum ke penang an choklem chodam amu sitame alanglitum penang an rengdok rengni asonsi ilitum thekponlong. Lapen ladak abang ke jasemet abang ke ilitum hala dei Karbi Anglong East lapen West Karbi Anglong ason ra ilitum ka hamphang asong dopik mate kachesong aluti dopik mate kaike mata kachesong lapuson kaike mata program lapuson ke Umrangso abang ke avelo, dak ke Karbi atum abang ke dovet thakvetlo lapen ladak ke lo charli nangji pusitame apor dopiklo dak ke, athema dak ke program do-o-e. Lapen ladak alanglitum ke dovet thakvet lason non dak abang ke, athema bang a-district along kedodun pulote alanglitum ke kedo kethak pen chenglok dei, isi a-rules ateng pensi dodun nangkok. Lasi lason thakthak si pini itum Karbi Anglong Live pen ladak alanglitum along Umrangso jasemet ladak Rongkhelan puta pu dei, Rongkhelan puta pu. Ladak ke ward ko-an one? Ward number 5. Ward number 5 along si dolo, jasemet akehai Borson Rongphar, Ronghang diak tha, Borson Ronghang alangli ke inut rong asar chot kali. Lapen ladak ke alanglitum ke mojodar si alangli labangso voreng ahoi klembomlo. Lapen alanglitum, alangli achorlo puke, lapen alanglitum asomar dei banghini alanglitum ke oso cherop. Lasi pini dei ani pen lamthe isi ajaimek abang ke lalo oso cherop alamo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ahut adang nelitum paklang ponjai ason dolo. Lasi osomar cherop atum akai alamo si nelitum pini puthot nangthumdun thulo. Aphrangsi pu ani aphan sitame, ani Rita aphan sitame choro parlo, alanglitum nelitum asong jirlo. Rita Teronpi aphan choro parlo, nelitum telephonic alangliphan birta enlo, nelitum vanglong ma. Athema nanglitum aserjang ke kaike mata ke kaselamdun, apai along ke kaselamdun pen chenglok. Pen reel kaselamdun pen chenglok. Lapen osomar ta cute pikpik lapen kecharli ahin ta osomar atum ta thek-o-o, lapen kekan ta thek-o. Lasi laso osomar atum aphan ta akai alamo enlang pu amatsi ani Rita aphan birta enlo ma, ani Rita si, o, vang tame ni mentulo vangji, exam jutlo te nanglitum vangnon pu amatsi alangli si nangchophalo lapen nelitum sitame Diphu pen ladak an Umrangso an nangpirthe nanglelo. Lasi aphrangsi ani aphan jutune pin akero pipajirlo, ne choro parlo. Te tangte klimsomar atum aphan, bongsomar atum aphan le arju pon nang. Aphrangsi nanghin pen le chethan noi, nangrong amen, nangkur, nangmen, lapen nangrong amen, lapen epo pai amen, nanghin pen nangchethan noi. Nemen ne Rupmalin Ronghangpi, and nemen ne Rupmalin Ronghangpi, ne class 3 lo, and ne class 3 lo, and pere ne Rongkhelan Umrongso, Dima Hasao. Si kedo. Oh, school amen ke? School amen Sacred Heart High School. Kopulo lake? Sacred Heart High School. Kopulo? Dak Umrangso man ma? Hostel tong do ma? Hostel si kedo? Kali hem. Hem pensi do no. Pu jo latum abangke komatsi akleng, komatsi akibi pangthek-thek ke nangmen ke solo bong? Sarmalin Ronghangpi. Oh, nang ke ko-an class lo? Class 3. Oh, nang ke same school lo ma kedo? Same class lo ma? Oh, ahut pen ke la exam tokdundedet. Ahut pen ke nang la exam tokdun rong lapuson dolo ma? Exam he nang exam ke tokdun, nang phusutelo, nang tokdundedetlo. La bong nang tokpidun, nangtong akleng ma nangtong akleng lo? La. Nang si akleng. Nang exam tokpidun dolo ma? Ha? Tokpidun dun ma? Tokdunde pen na. Anke teacher atum nangtumphan confuse ma? Komatsi kolo abangsi amen koson de? Neta nang confuse lilo. Sarmalin Ronghangpi. Anke? Rupmalin Ronghang. Acha, Sarmalin aphan kehanglo, Rupmalin si damrong lason na dodo ma school hem? Dodo. Teacher atum nang confuse det titi ma? Komatsi Sarmalin, komatsi Rupmalin confuse det titi ma? Ha? Nang jirpi atum ta, kolo abangsi ne jirpi ma, kolo si, ante la classroom along nang jirpi atum ta nang confuse det titi ma? Kopilo nang pupu ke? Nang abangsi? Sarmalin. Ke nang ke? Rupmalin. Ke ni RJ Langding de hedi pangthek masi un-elo, lasi la teacher atum school along sitame teacher atum hedi manghudet titilo teacher atum ta. Anke laphan ingchek nangji ta, la abang avedet te laphan ingchek rong. Ke laphan ingchek nangji ahut ke labang nangcheklang rong ma laphan ingchek rong lason ta dolo. Are ma RJ Sinat di. Kopilo nangtum ke hobbies ke, school kecharli pen hobbies kopilo? Hobbies. Best chimani? Doctor. Doctor si mani tum. Ke nang ke? Engineer. Oh, kekan pini kelun ning hang ma? Oh. Oh, kopi pilo Karbi alun nani kekan ning hang ma? Oh. Oh, ke nang ke? Pa-ok cho ma? Pa-ok cho ma? Ke nang ke? Vok cho ma? La-ok cho ma? Cho-e. Te nang ke vok cho ma? La-ok cho ma? Ha? Oh, chiti. Te nangtum banghini angbong malo lam keningje nai ke? Rupmalin ma Sarmalin abanglo? Banghini ta. Banghini lam ningje ma? Oh, ante komat malo achu kevung vung eh? Chita. Banghini ta. Ante amami along la, amami along Sarmalin abang bojar dunjuilo. Pulote Rupmalin hem dolo pute, komat aphanlo chingtung ke? Nangtum banghini jongsi inut ke Diphu dun nangbikoklo, inut ke dang Umrangso pute, che nangtum chingtungji ma? Chingtungji, chiruret pa. Oh, nang chingtung ma chingtungte? Ante amami tong aning kesedeng ma, apo lo aning, apo tong si aning sedeng ma, ama, apai pai lo aning sedeng? Banghini sedeng ma? No. Ha? Apo. Apo. Oh, apo thengtheng ma? Apo e an o-e. Oh, la-an o-e. School ma nangthon un ke? Gari rong, gari. Oh, school bus si. Oh. Nangtum film lang lang ne? Lang. Karbi film lang lang ma? To lun lun tha. Ahut ahut pen lang titi. Oh, lun lun tha. Lun lun tha mapai? Titi lun tha. To lun lun tha. Longle pung pen berang sang aduk lebu tok tame. Longle pung pen berang sang aduk lebu tok tame. Jadi nangphan nangdo-e, ethak le ethak tame, porte do tame. Jadi nangphan nangdo-e. Wah, anke to, anke Sarmalin, Sarmalin lo di? To. Rupmalin. Oh, Rupmalin. Oh, confuse lo. Sarmalin nang bo. Ma Rupmalin nang ma? Ne Rupmalin. Nang Rupmalin, anke nang ke Rupmalin? Sermalin. Oh, nang bang Sermalin. Nang Sermalin pu Rupmalin. Acha, Rupmalin to nang ahin pen lun non. Ronglingphung pen bara sang aduk libong tok tame. Banghini lun pen na? To. Oh. Ronglingphung pen bara sang aduk libong tok tame. Jadi nangphan nangdo-e. Ethak le ethak tame pute do tame. Jadi nangphan nangdo-e. Oh, wow, jimipiklo. Ante nangtum festival dun ma dunde? Dun. Dunlo. Penang festival dun ma dunde? Festival dun. Dun ma? Festival dun ma? Taralangso dun pa Diphu? Dunde. Dunde. Dunde, dun ma dunde? Oh. Ante actress mo ma phalo nangning nangtum nangning edok ke? Actress abang chini ma chini? Chini. Ama lo? Ante school hem ma, nangtum nang best friend ma ma lo? Amen ano? Best friend ma lo? School hem e? Anania. Anania. Anke nangke? Anania. Banghini Anania lo? Ha? Anania nangphan nangtong Sermalin ma nangtong Rupmalin nangpangthek un ma? Nangpangthek si? Nangpangthek un ma? Oh, paya. Langtha alangtum a best friend hedi. Anania class along classmate lo. Class 3 along di. Alangtum a best friend sitame ahut pen ke, la tiffin choji pulote Rupmalin ba Sermalin aphan hangpo. Jongsi Rupmalin le dunde pusitame Rupmalin tingkokpo, ko Sermalin le derchet pusitame jo lason confuse titi. Neli mo pen ladak ghonta isi soselo kedo non anta neke neli ke confuse lang komatsi non na alang jongsi hong damjuilo pute labang vangrong, ba la damjui labang rong pute neli ke pangthek thekthelo banghini aphan ta. Di, lasi la churu parlo, non ke amami aphan ta arju na. Di, ani aphan karju kangtung abang ke lalo ni nanglitum, ni ani aphan churu kangtung abang lalo alangli ke hem dojoije. Dojoije pusitame alangli dak business tame klem bom bom lang alanglitum ke ladak Umrangso town along masi kedodun lo pen town along kedodun ke lamso kali, dak ke me lang kadokave ta mena si chepador phlup nangji, chenam nangji, han ta dorso urong ason ra nanglitum chepalar un-elo dak ke rong ke hormu horta ta dorso sitame laso angbong si alanglitum dak town dolo, town area along do pusitame alanglitum building chikim dunlo, non three story kim bomlo, lapen laso three story kim along sitame alanglitum ke bepar beha aphan jasemet di business aphan alangli si complex selamlo, so complex abang ke jasemet homestay athema Umrangso golf field ta dak ke international asonsi nangmanlo, athema international pulote dak ke, areng elok atum ta vang-o lapen kaprek kaprek kejui kelang atum ta vang-o, lasi ladak homestay ave ma pu nang-arju abang do titi. Lasi dak ke homestay longni longthom dolo sitame, si modern akenangsot ajaton long lamle si la alangtum sitame dak building along masi homestay kimlo. Si ani aphan chorolo, pen ani abang ke cake ta selampik. Lasi, osomar, inutvet kelana pusitame lamso kali athema, karkum rok ahut ta kelana sungpik. Athema kopi tong ari ke-ot tong kehum pune, kopi ahormu tong kecho pune, nokek tong ke-ot lone, mate konat tong keklo lone, kaike mata cherok tok nangkok, osomar chepathe chepading mate. Pathe pading si chelang mesen sitame apai atum jasemet di. Ha mok chukak pen laso so aphan ajo jirlo kethurdun nang, a-diaper ke-change dun pen chenglok, a-ok rengno-detlote kelana pen chenglok, osomar pathe pading asonthot, api ke, nahok api ta chechar chelo la, nangthe nangdingde tik ke. Jitia school toidun la-an akeng damlo pu-an ma tik ke. Lalo, sitame non abang oso cherok pulote, ko-an akesung ma, oni koson nangchethan oni. Kesung kesungpik an, pusitame neli inutvet le kachepiduk kali, neli hem sok ta nangchinghonpik, nelitum banghini ni si, mane lahai osomar aphan chepathe raplo, neli ke, 9 months an thor un-e, osomar aphan chelana un-e, sitame neli hem sok abang ke 9 months angbong ta langlok si mane ka-ora lo, netum hem ke kesar ta ave. Mane lahai keduk pho chethanlote chirung tung ret te. Osomar kacherop keduk kesungpik han dukpik. Thelema neli si kephotang apot neli ke hem ta majok ta kesar ta ave. An sitame akesar atum ahirjume pen lo nang osomar ta thangthe, nangthepi pame, nangdingpi pame. Lasi neli hem sok ta chepidukpik. Aphrang ke alang ta phak chethat chot pensi kedo. Ani business asap su pensi non la-an kachingthurlo, osomar anosip akopai lo, abaha lo, lasi nelitum ke dak nelitum de si do, akesar atum ke ha rong si do, neli hem ta, neli mummy, neli papa atum anta he ha rong si do, papinsun athu akesar ta, hala neli lokhei ke avelo, neli ni do pusitame laso ahut ke ha rong si do, nelitum det si dak abang ke an arta ave pen pusitame nelitum ladak chibuchi lo, dolo osomar kacherop lapen neli ning chingsampik Arnam aphan ta osomar banghini kacherop nangpi, baha kopai lo, lasi chodeng lo, an chepithe lo, neli hem sot ta nangchinghonpik, alang ta nangkerdunpik, alang lok si lahai osomar aphan ta panglu pangthe, ko-an lone kachi-ora kachilana lo, naha nelitum banghini ni si lana lo, lana rapet si non the rapet lo, ding rapet lo, non ke yok ta nangtheklong sar lo, non la-an an the lo. Te la sahap aphan konatsi chetong lo nangtum? Netum ke daksi neli ta Umrongso si do, Umrongso si porhi bom, neli korte hem si do, alang ta daksi do, KSA along kam cherapdun, arisomar ko pen ta KSA nathu ingtangpik, alang kam klem bom, cherapdun bom, lasi dak chetheklok lo, ning chedok lo, nangdun lo. Nangdun lo, ta alang ta ko-an ne nang support pik, ne kopi asma ne hopes do, ne dreams ne, lason damji, ne lason klemji pusitame nangkhang ke, ne fashion show dunji pusitame dunlong, osomar asap savet nat pen ta nangchepon kre, alang ta nangdun. Ne ha Upper Assam anta haidamlo winners, hadak ta King of Margherita along ta haidamlo, lapen Supermodel of Assam along ta winner. Certificate lahai thangta do thai, an cake nathu ta neli charli, bakery ahin ta ne ning do amatsi ne hem sore nangkhang ke lahai ta charli long. Non pini arni an ke ne methang hem si cake a-business ta do, neli nang ta nangpik, Arnam ahirjume lo, an nang ta nang-o, ne neli klem bom anta, an la-an ingni joi pu abang ke neli ke ar-i ta ar-i-e, mane choklem voi, methang life along ta busy, chiklem kangtung, lasonsi ne kaita ne ning do, mane ya ta chiklem nangji kethek akam an ke, thek arloso atum ke ya ta klem nangji kethek akam an ke pusi klemlo, lasi non anta osomar ta do, osomar le bikrei do pusitame, ne lahai keklem lahai hui abang ke ning chepakarong pon bom, klem pon bom, osomar pensi dorap bom. An la. So lonte Umrangso apirthe domesen ma nangtum ke aphrang masi kedo? Domepik ik. Tema neli ke, neli mahang thek ta dak Umrangso si mahang theklo, kethe keding ta dak lo, ajat ta dak lo amatsi methang ajaga, methang a-area, chedomepik Umrangso e. Oh. So lo lo charli ahin penang an riso ejang atum penang paphrang lo di Umrangso sitame? Oh, dolo, dak kethek atum penang dolo, riso ejang atum kethek atum ta dolo, doctor, engineer keman atum ta dolo, pini officer keman atum ta dolo, kapuri nathu abang ke education nathu ta advance lo non ke Umrangso along ta, pini ne kacharli nathu ta lun punon ta kacharli atum dopik lo non Umrangso along ta, singer kimi kimi nangklang ulo. Lapu ani ta lun lun pusi karjulong, lasi netum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan lun ingkung si. Ini, cha. Neli lun first ke ik Biren Singh, la ik Kathar, laphan ta alangli ne chiropik lo, ik aphan ta chinghon-o, alang ta nangchinghonpik, phone nangchecall hajar titi, lasi ik Biren Singh aphan ta ha neli ning aklong pen chiro kar, ne ning chingsampik, alang along ne first lun lundunlo, an lapen det ejir jirni ne ako arnisi het lun damthulo, labang ke release lelang, lapen det Horen Singh la korpo Inghe pen ta lun lunlo, jirni ejir ke nangklang-etlo, ejir ke nangklangklang. Lasi hala Horen Singh pen kelun alun abang ithi theni vet pusitame nangparjupo, jume juno sita arju horot. Nangsing nang-oidet ri nang, o ne kachinghon abang, nahokle do sita nang jadi pametude nang. Ne sing nang-oi-e nangphan, o ne kachinghon abang, nahokle do sita nang jadi pamepo nangphan. Anchal. Wah. Wah, komatlo ketok ke laso alun ke? Lake la Horen Singh masi ketoklo, la korpo si. Alangsi ketok ta ketok. Lake studio do ma nangtum Umrangso ke? Ave, nelitum ha Langhin ansi kene damlo, kelun damlo. Langhin si lun. Ha. Oh. Hadak Langhin studio alongsi lun dam. Oh, te la nanglitum la Rongphar asong ta lun lun ma? Ronghang asong ta? La ke nangdun ne nangdunde pin lang, busy pik hem ta kam lapu la la ke meeting pine ne ta do masi, busy o masi nangdun longledetlo he, apor chetontedet pusi. Sitame neliphan ta nangkhang ke he, lun dam moi pujatlo. Te la osomar atum ajourney chethan nang, la osomar atum aphan non ke la-an class 3 arta anlo. Pote bihek pen ka-ora. Kosonlo latum aphan experience ke? Neli ekdom pelo pupo. Chipiduk ke chipiduk piklo lahai osomar aphan dei, mane kachirop pu ke joike ke, kachirop ke sungpik an. An sitame kosonsi mane Arnam ta nangchedodunlo he, lasi latum a-life ke mane neli ke journey abang ke lasonlo. La osomar bikre ahut ta lasonlo, bahar apirthe ke nohok ta checharchelo, khali hem arlo loklo. Mane ketun kedang ta emethanglo, oso kachelana ta emethang, hem akam ta emethang, tema pinso ke bahar dam jokje, pinso tame choklemkle te, chongdatde te cholongle. Lasi pinso abang ke nangdodun verve sitame nangchelang nangchekerdun piklo he alang ta. Ko-an ne ke nangcheraplo, nangchinghonlo. Puvoiphit sitame neli abang e lahai osomar aphan kachi-ora ke dukpik an. Duk pusitame non abang e thelo. Halaso ahut abang e ko-an ne kesung pusita emethang si chikinelo. Charbak ponker si nohok ta chedam nang. Non dak sitting room along banghini aphan kejui ormu bihuppo. Dak banghini aphan bi kangkokpo, neli abang ke han an tunampo. Phi nangchelang thupo. Lasonlo. An la karkum thekut abang e, inut aphan vanpo, bikokpo, hala inut abang atet thuphlor lepo. Phin la aphan vanpo, phin hala inut aphan bipo, hala le pai tet thuphlor lepo. Lason lok. Lason lok si mane, koson ne apor kechedam thekdundedetlo lahai osomar banghini aphan chi-ora, lapu lapen, masi solo te banghini ta sorap titi latum ke. Inut si so pute hala inut ta sopo, banghini ta an keso ahut abang e, keso ahut abang e sungpik. Inut si aphu so te hala inut ta aphu sopo. Inut si pine barso dodam te hala inut ta barso dodampo. Inut si barpi dam te hala inut ta barpi dampo. Masi kamatha ta isivet. Kachingthang ta jason ta isivet si kachingthang kangtung. Kachingthang dress non, inut aphan si lason a-color nangji pulote, lata lason same color nangpo, kali pute chingthangthe. Ane kecho ason ta lasonlo, inut si lasi chui pute lata lasi chui. Lasonlo, an la keso, aphu keso, lason ahut abang e siksak pik, thema anerlo son son ke hem ke neli inutvet si do titi, pinso ke bahar dam nangkok titi, an aphu so lahai ahut be siksak o. Banghini si sorap, sorap titi. Te la kosonlo charli ahin ke? Kacharli ahin ta mesen. Kapuri ta osomar ta, kapuri ta ning hang o. Lasi kacharli ta mesen. La exam tokdun un-edet pute la han toidun rong achok bo? Lason abang e veve pin lang. Lason abang e veve pin lang. Exam ahut ta banghini tok rapet, dam rapet, porhi rapet. La school teacher atum pine nangpu kuntu, kuntu confuse hoi jai pu. Oh, nangpu titi sister abang ke la first nursery along kebidun ching bihek ahut ke banghini aphan ta bangni chomlo masi kolo abang si Rupmalin, kolo abang si Sermalin, chininedet masi. Banghini aphan mala jaga change phaklo, inut aphan aphi bikoklo, inut aphan aphrang bikoklo. Amat latum abang ke hem kevang pen netum aphan elongvet seat nangpangninedet ma mi ma chiru redlo, chekak ingtungte. Mane ingni rapet, dam rapet lasonlo. Lasi neli abang si phin sister aphan call thusi, sister abang ako bithu rapet. Ane la T-shirt ta lasonlo, class 2 ningkan ahut. Inut aphan abang ke green T-shirt lo, inut aphan abang ke red T-shirt si nanglodunlo. Amatsi hem kevang pen hadak abang e chipu haihedet bon, sister atum aphan abang ke hem kevang pen kachiru. Netum aphan e dress same same kalidet ma mi, nephan e red, nephan e green color. Amatsi hem chiru si ma jinso si neli ta. Amatsi sister aphan phone call si sister abang si same dress pithu, green dress. Oh, latum ke di. Ar ekdom kamatha ta latum e same, kachingthang ta same. Lasi ahut pen te aphu so pine pute neli abang tension pik thema inut si so te hala inut ta sodet titi. Banghini sorap, sorap. Anta ke banghini ta sorap pe titi ma pa? Ajo ta ko-an aporlo nang jangjang ke? Tano. Oh. Ekjang der pik. Ekjang der ro titi ma? Ekjang der. Mobile kelang ke isivet ma cartoon ta ning kehang isivet ma? Nang pi cartoon lo lang lang ke? Ni. Ha? Ni. Pilo? Pi cartoon lo? Doraemon. Barbie lo lok sila. Eh, malu. Barbie dress kachingthang. Lahai hui silang titi latum e cartoon la-an lang o e. Lahai Barbie atum a-dress kachingthang. Lapen ne Barbie lahai hui silang. Pilo, mummy aphan pilo puji, thank you puji ma? Nang chinghon, nang chinghon eh? Chinghon. Oh, te nang mummy aphan nong nangning dok bisi ma, ma popo aphan na? Banghini aphan ta. Banghini aphan ta. Wah. Anke nang ke? Neta banghini aphan ta. Banghini aphan ta. Oh. Nangtum gift kopi pilo kelong ke? Gift long eh. Oh, birthday ahut pi pilo gift kelong? Tiffin, bottle, lahai. Tiffin, bottle, lahai hui. Oh. Anke adap aphrang thulote brush kuri ma kurire? Kuri. Oh, te brush ta isivet color nangpo bo? Ha? Isivet color nangpo? Oh, kaprek color en longlelo bo. Te nangtum lang chinglu ke shampoo tong en ma sabun en? Heno. Hini ta en ma? Oh. Te hostel dungtung te ma? Ma hem tong dungtung? Hem ta dung. Mummy alongsi dungtung di? Oh. Te laso dress ke ma lo nang paroi ke mummy? Le mummy ajirpi along. Ajirpi alongsi nang paroi ke lake? Isivet lo ma? Oh, la, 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 la. Ahok lo di osomar cherop pulote. Pen ani nangthan un ateng pote latum kematha ta isi nathoi, chingbar hoi jalo alanglitum kematha same la banghini ta. Inut jongsi barpi damji pote 1 second angbong si laso oso kematha, kopima laso oso Sermalin, Sermalin nang bang bo. Oh, Sermalin jongsi barso dodam pote lata 1 second angbong mathadunpo laso ateng si. La jongsi barpi damji pote Rupmalin bang lo di? Sermalin. Oh, Sermalin bang ta Rupmalin aphan mathapo. Oh, 1 second angbong si mathadundunpo. Nangtum munthi damtha lasi oso cherop atum atomo ke lalo, lasi di alanglitum akai ansose phumen phulo kachethe padinglo nang ansose doctor, engineer, pi pilo man ingtung puke? Doctor. Doctor ke? Engineer. Anke engineer jo, lake dak ke bang ke Ronghang hem ke engineer nangman-etlo, doctor nangman-etlo. Lasi ansose athema reels thekdun longpik amami atum along, reels selam nangning dok-o ma mama? Oh, kopi bang lo viral nai ke nangtum angbong ke, bang atum angbong ke? Bang atum ta. Oh, reels keselam he? Bang atum ta. Latum langtha la bang la amami natsi chidun laplo, dress ta isivet lo, color ta isivet lo di. Lasi lalo, lasi ani aphan sitame choro parlo di, apor alam do, lasi jasemet Rongphar sangho di, Boson, oh, Ronghang, diak tha Ronghang sangho aphan sitame choro parlo. Lapuson mane osomar atum aphan ke-ora kephate kepading pen chenglok di, ansose alanglitum a-dreams kopi pisi kedo ma laso kepamangdunji aphansi api apo atum kabor-i thek apot alangtum banghini aphansi choro parlo. Lasi apor alam do lapen kejutsi Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan jasemet pini pungtung ma. Lalo ne pu alangli ik ta lapu an nangchihumri kevang apot ik aphan ta ning kene-olo, chingduk-olo, choropiklo, lasi la-an nangkehumri the kevang apot, anpu Karbi Anglong nathu ta ili ning chingsampiklo. To ante banghini ta popo pen pai aphan I love you punoi to. Banghini ta esamet pura pen de. I love you, Mommy, Papa. Wah. Choro parlo ne kadokave ta kardom chipina. Kardom chipina. Kardom.